Республикӑра ҫулсерен районсенчи чи лайӑх культура учрежденисене палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑнпа пӗрлех вулавӑшсемпе музейсен тата вӗсенче тӑрӑшакансен ӗҫне хаклаҫҫӗ. Кӑҫалхи конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе сюжетра паллаштаратпӑр. Конкурса хутшӑнакансем йышлӑ пулнӑ, пӗтӗмпе 75 заявка тӑратнӑ. Паллах, тӳресем чи хастаррисене тата ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракансене суйланӑ. Районти чи лайӑх культура ҫурчӗ ята Канаш тӑрӑхӗнчи тӗп учреждени тивӗҫнӗ. Вӑл районти 63 клуба пӗрлештерсе тӑрать. Районта виҫӗ ҫул хушшинче патшалӑхӑн тӗрлӗ программисемпе усӑ курса вунултӑ культура ҫуртне тӗпрен юсаса ҫӗнетрӗҫ, пурлӑхпа техника никӗсне те ҫирӗплетрӗҫ, ҫӗнӗ технологипе модернизациленӗ культура ҫурчӗсем вара районта халӗ 21-пе танлашать. 2019 ҫул пирӗншӗн телейлӗ ҫул пулчӗ. Районти ҫӗнӗ культура ҫуртне хута ячӗҫ. Халӗ вара район шайӗнче иртекен ӗҫлӗ семинарсемпе канашлусем, уявсем ҫак хӑтлӑ ҫуртра иртеҫҫӗ. 2020 ҫулта вара Шелтем тата Хучел ялӗсенче те культура ҫурчӗсем ҫӗкленчӗҫ. Ҫавӑн пекех Канаш районӗнчи пӗрлештернӗ клуб тытӑмӗнчи Любовь Никифорова методист культура ҫуртӗнчи чи лайӑх ӗҫлекен ята тивӗҫнӗ. Канашсемпе пӗрлех Шӑмӑршӑ тата Патӑрьел районӗсенчи культура тытӑмӗсем чи пултаруллисен йышӗнче. Унсӑр пуҫне конкурсра ялти клубсене те палӑртнӑ. Ку ушкӑнра сакӑр ҫӗнтерӳҫӗ. Вӑл шутра Ҫӗмӗрле районӗнчи Мӑн Улхаш, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗрпуҫ, Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси, Ҫӗмӗрле районӗнчи Вӑрманкас Чурачӑкри учрежденисем тата ыттисем те. Комсомольски районӗнчи Ҫӗр тата ҫынсем халӑх музейӗ те палӑрнӑ. Ӑна 1989 ҫулта культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Борис Кокорев пуҫарӑвӗпе уҫнӑ. Вӑл район центрӗнче Кӗтне гостиница ҫуртӗнче пӗр пӳлӗм йышӑннӑ пулнӑ. Вӑхӑт иртнӗ май музей экспонатсемпе пуянланса пынӑ. Ҫавна май ҫӗнӗ музей уҫма шутланӑ. Вӑл вӑхӑтра отдел культура пайӗн пуҫлӑхӗ Васильев Василий Сафронович тӑрӑшнипе Кивӗ искусство шкулне реконструкцилесе 1999 ҫулхи июнӗн 12-мӗшӗнче район 60 ҫул тултарнине халалласа Ҫӗр тата ҫынсем ятпа ҫак зданинче музей уҫаҫҫӗ. Музей уҫнӑ ҫӗрте спонсорсем питӗ нумай пулӑшу параҫҫӗ тата районти халӑх нумай экспонатсем парса пулӑшать. Паянхи кун пирӗн музейра 3000 те 304 экспонат шутланать. Вӑл шутран 2000 те 666 экспоначӗ тӗп фонд, 638 экспоначӗ пулӑшу фонд шутланаҫҫӗ. Палӑртмалла, республикӑра культура ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Сӑмахран, пӗлтӗр Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа виҫӗ ҫӗнӗ клуб ҫӗкленӗ. Икҫӗр ҫитмӗле яхӑн кермене ҫӗнетнӗ, тӗрлӗ хатӗрпе пуянлатнӑ. Культура вучахӗ ял ҫыннисене пӗрлештерет, пултарулӑха аталантарма пулӑшать, ҫӗр ӗҫченӗн пурнӑҫне хавхаланупа илем кӳрет. Клубсенче паян ҫӗнӗлле ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫапах та кадр ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Шел пулин те, ҫамрӑк специалистсем ялсенче тӗпленме васкамаҫҫӗ. Ҫак кӑткӑс темӑна республика ертӳҫи Олег Николаев та тӑтӑшах ҫӗклет. Вӑл районсене вӗренӳ учрежденийӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме сӗнет. Хуть те мӗнле ӗҫ те ҫынран килет. Кадр решает все, тенӗ вырӑсла. Ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра, паллах, пирӗн культура институчӗ, культура училищи мӗнле ӗҫлесе пынине пӑхса илсе районсемпе тепӗр хутчен вӗсене аса илтересшӗн ӗнтӗ тӗллевлӗ ҫынсене хатӗрлемелли пирки, мӗншӗн тесен паянхи кун ҫавӑн пек инструмент пур. Шел пулин те, пирӗн культура сферинче ӗҫлекен ҫынсем чакса пыраҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсене тӗллевлӗ хатӗрлесе, вӗсене ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерсе, паллах, тӗрлӗ енлӗ пулӑшса пырса ял тӑрӑхӗнче ҫирӗплетсе хӑварсассӑн питӗ лайӑх пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева.